Gua mal yɛn it naath kiɛ mal Nuäri gan ki diaal. Rul buny kɛɛliw. Gua malɛ. Min nhiam di kɔn lar. Di kɔn jiökni ley kɔ tin dit. Kɔn gaat duany ti yi ben jiɛɛn thar pa̱a̱m. Di kɛ jiök dhɔl wiakä mal. Wiakä mal ley kɔ tin dit. Ley kɔ tin dit ti la duec ni puɔr thiekni. Pi kɛmni. Wiakä mal dhɔl. Cieŋ gua̱nda ni gaat Kiir. Cieŋ gua̱nda kiɛ cieŋ manida ni jak Kiir. Jak Kiir kɛnɛ Mathiaŋ malɛ. Ɛ kuäär malä puɔth yɛ ni ti cuali gaat Kiir, cuali gaat jak. Ɣän bä yɛ la tɛth lɔaac. Bä yɛ la tɛth lɔaac. Bä gaat man kɔ kiɛ gaat kɔ te ci ben jiɛɛn thar pa̱a̱m. Bä kɛ la̱r jath lɔaac. Bä kɛ la̱r jath lɔaac ko̱di. Ko̱ mi wa jɛ wä la̱r ɣöö nɛnɛ. Ɛŋu mɛ luny dhɔl ko̱r mi la ko̱r wunɔ yɛn gaat Kiir in dit. Kä la kɛ banɛ pal kɛ ko̱r. Kä la kɛ banɛ pal kɛ lia̱a̱. Ba ŋä loc ɣöö nɛnɛ ɛŋa cikɛ cɔlɔ. Ba ŋä loc i̱ ŋa cikɛ cɔlɔ. Kun nɛmɛ cɛ pay tuɔɔk kä kɔn. Cɛ tuɔɔk kɛ ko̱r jur. Cieŋ ëë cia duɔl duɔl. Yɛn gaat Kiir diaal ɣöö yɛn gaat i̱ wiaa yɔ̱t ɛ mac kui̱c mi ben ɛ mac yɔ̱t kui̱c mi. Ci dhɔl mac yɔ̱t kui̱c mi cu yɛ lɔ biɛt. Cu nɛy ji̱ kuäny mɛ cukɛ jiɛɛn cukɛ dhɔl wä nɛ gua̱a̱mi. Cɔk dhɔl duɔth dhɔr cikɛ rial ni tɛ. Jɛn ci rɔɔdɛ nyɔkɛ. Mɛ ci dhɔl ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö yak kɛ dämandiɛn ni jak. Cikɛ jiɛɛn cikɛ ben. Cikɛ ben. Cikɛ ko̱r ɛmɔ ben tɛɛr ci dhɔl lia̱a̱ jiäk. Mi nhiam ci lɔcda jiäk. Kɛ nhiam ci lɔcda jiäk, ci lɔcda ku jiäk ɛn tää. Ci lɔcda jiäk ɣöödi. Ko̱mi ci dhɔl lia̱a̱ ben jiäk thaar pa̱a̱m. Kä bäkɛ ciɛ manida bäkɛ kɛn kɛ ben guil. Dee ciɛ lia̱a̱ li̱w ɛ kä Nathɛr. Dee ciɛ lia̱a̱ Nathɛr. Wä dhɔl li̱w ɛ kä Nathɛr. Ma li̱w dhɔl kä Nathɛr ɛ kän yɛn nɛy mëë nɛn bi nɛy ben kä laay bi nɛy ben wiee bi mɛ ran pɛn. Kuɛ ŋäc nɛy ɛ dhɔl luäŋ kɛn ko̱r gaŋ kɛn munda. Gaŋ kɛn gaatkiɛn. Ci lɔcda jiath ɛn tämɛ. Kuɔ ci dhɔl lia̱a̱ ben bee lia̱a̱ mi ca ko̱r bi tɛr. Gaat duany. Gaat duany gɛɛkä. Gaat duany diaal, gaat duany kä diɔ̱ɔ̱k. Mi bia jɔw dee liŋ riet rɔ. Luɔc jɔk dhɔl cɔw kiɛ lɔ lɔ nuɔɔr rul buny. Rul buny ɛ wecdan. A dhɔl cɔw kiɛ lɔ lɔ nuɔɔr ka ya col wiakɛ. Gaat Kiir in dit. Kɔn gaat jiök ɛ buar kä nɛy ni wec gua̱a̱r. Ɛ buar ɛ ɣöö mi ca liŋ ɛ ɣöö tëëkɛ mi yaak yɛ. Yɛn gaat mani kɔ bi dhɔl ben ba gaat mani kiɛn bä ɣɔr. Ɛ buar kiɛ kui̱ny ŋɔani. Ɛ dɔ̱r kä nɛy. Jak Kiir ɛ dɔ̱r kä nɛy. Ɛ dɔ̱r kä gaat jiök. Kiɛ dɔ̱r kä gaat duany gɛɛkä. Dieth kɔn ciɛ kɛl kä dieth kɔn wut kɛl. Kɛ gaat wutdä. Mi ca kɛ dap ɛ wut la kɛ rɔ̱ cɔɔl i̱ dieth kɛ ciɛ kɛl. Duŋda kui̱ny ŋɔaani nuk ciɛ mari. Ɛ ɣöö mi cik dhɔɔl ɛ liŋ. Ɛ ɣöö tëëkɛ mi yak jak. Kɛn däman ni Mathiaŋ bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc. Bikɛ ben. Ku mat te ni jɛ la gɔɔyɛ. Bikɛ bä li̱w rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ɛ buar. Dhɔl wiakɛ mal. Dhɔl wiakɛ mal. Ley kɔ tin buɔ̱m buɔ̱m wiakɛ mal. Ca tɛɛr ɛ ko̱r bä dhɔl. Ca yɛ col. Thar pa̱a̱m ca yɛ col. Diɛw jɛ ci bä li̱w. Ca yɛ col. Yɛn ka duany gɛɛkä. Nɛmɛ gat in bi ɛ nyɔk. Gat in bi ɛ nyɔk bɛ wi̱cdɛ riet kui̱c ɛmɛ bɛ ko̱o̱r. Bi thɔl ɛ kac. Kä ni cop. Ko̱o̱r nɛmɛ cɛ rɔ loc kä ti nyin ŋuan. La cɔwkun bänä duɔth ro̱o̱l ɛmɛ kɛ ɣöö ɣɔr yɛn ciɛ manikun. Run bi ciɛ manikun ba yɛ guic la kui̱ yɛn ŋɔak. Ko̱r ɛ tuɔk ni pay diɔ̱k te kɔn ko̱r. Ma bä kɛ yɛ ko̱r ɛmɛ ɔ dee ra ɣöö mi go̱o̱r yɛn lia̱a̱ dee ra ɣöö cia lia̱a̱ jiäk li̱w yɛn kɛ thiaŋ run waŋ, thiaŋ run waŋ. La nɛy ti jiɛn ŋuan li̱w, nɛy ti jiɛn dhieec, nɛy ti jiɛn bäkɛl bi nɛy ti kuɔ̱n li̱w kɛɛl. Kä yɛn ka duany. Kɛ gaŋ yɛn gaatkun. Mi yakɛ gaat ma thia̱a̱ŋ. Kɛnɛ gaat, kɛnɛ jak ki̱n dɔ̱diɛn. Dee yɛn rɔ̱dun jiɛc dee yɛn bän ciɛ mɛ cia bänɛ. Li̱w ɛ te bän buɔ̱m bän duɔth thar pa̱a̱m. Jäl yɛn kɛ ciökun rɛt. Kɛ ciökun rɛt. Yɛn gaat ki̱i̱r in di̱t. Gɔaa kɛ yɛ. Diɛ wä jɛ nɛmɛ. Ka̱n ŋa̱c bä rɔ luɔc. Ka̱n ŋa̱c wä bä rɔ luɔc. Ka̱n ŋa̱c wä bä rɔ luɔc kä dhɔl. Mi cikɛ lia̱a̱ mɛ ben jiäk ɛ walɛ. Kä cia kɛ kuɛth li̱th. A cia gaat tin ci li̱w kä yɛ, kɛ gaat ci li̱w kɔn kä kɔn gaat jiök cia kɛ kuɛth li̱th. Gɔaa kɛ yɛ. Gaat ki̱i̱r di̱t. Kɔla nɛ ya guic ni wän. Derɛ ciek a tek nuääri kɛ ɣöö nuäär. La lipɛ biɛt a cieŋ a cɛ duɔl lo̱k. La rɔ a jiɛc. Kui̱c nɛ yɛ gul duŋdun a duɔl. Kä duŋ bärɛ wen i̱ bia lany thi̱n ɔ. Kuɛ ɛn Gambɛl kɛ li̱w. Diɛw jɛ bi bär ku ŋa̱r rɛydɛ kɛ kurä. Gambɛlɛ bi bär a ŋa̱r kɛ kurä. Nyabela. Wä rɔɔd guamɔ. Kän telephone du, kän telephone du. Kiödu kuëlɔ. Ciɛ mari ci loc kɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ŋäcni ni wä wec Gaa-jaak kä tëëk ɛ wuni. Ci ni kui̱c wä Gaa-jaak kä gul kɛ thil wuni. Ŋäcni ni wä mɛ daap yɛn gaatkun kɛ yɛn wuni. Wec gua̱a̱r. Nikɛ ɣöö ci gaan manikun cikɛ ben ba yɛ bä luäk kɛ ko̱r. Namɔ cia dee buɔ̱m kɛ yɛ cäŋ la yɛn a dual kɛ mi tëëdi. Nikɛ ɣöö ci gaan manikun ben ba yɛ bä luäk kɛ ko̱r. Cia dee buɔ̱m. A ci gaan manikun lia̱a̱ ben jek kɛ kɔɔr wun wä nɛy gaan manikɛ luäk cia dee buɔ̱m kɛ jɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram la do̱raar ciɛ maari. Gaat ki̱n Gaa-jaak thil ram la do̱raar. Mi ki̱n mi näk raandu lo̱k. Ɛŋu di kulɛ wä lo̱k gɔlɔm. Mi näk ciek kɛnɛ gat mi ki̱n yɛ lo̱k. Ji̱n wut ɛŋu di wä lo̱k gɔlɔm. Mi dee mi leny mi di wä lo̱k mi dee näk ciek kɛnɛ gat leny. Ɛŋu di wä lo̱k gɔlɔm. Yɛn dhɔl Gaa-jiök kua luɔc jɔk. Kua gaat tin tiɛɛni tin tiɛɛth kɛ ɣöö cikɛ ben mɛ ti te run wäl diɔ̱k mɛ ti te run wäl ŋuan tin tɛɛr a ko̱r thɔŋ mi kä Nathɛr. Kɛ ɣöö tin tɛɛr a ko̱r kä Nathɛr kɛ run wäl rɛw ni run wäl diɔ̱k ni. Run wäl ŋuan ni kɛn a tɛɛr ko̱r. Kua luɔc jɔk dhɔl. Gaat Duany Gɛk kä kua loc wi̱c. Kua loc wi̱c. Duundɛ ɣöö ram mi bi ɛ nyɔk ɛ lär kä yɛ. I̱ luny rɛy Gaa-jaak i̱ tëëk ko̱r Gaa-jaak i̱ bee ben joc. Ɛn ni mi ci kɔn daap Duany. Mänkun diaal tekɛ rɔm ji̱i̱th kɛ gaatkun. Naŋ kɛ kä Matar. Kɛ lɛl li̱w kä Matar. Ciɛ ma nɛmɛ cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Cɛ buɔ̱m a tet. Kä li̱eŋdɛ cɛ jiee kä ci guecdɛ jiee wa nath. Ci li̱eŋdɛ jiee kä ci guecdɛ cɛ jiee wa nath. Kɔn la kɔn a ŋäcni ɣöö dɔ̱ŋ dap kɔn ki̱i̱r kɛɛl wän. Jɛn ku la bä kɛ yɛ ko̱o̱r. Ciɛ ma̱a̱r kɔ cɔwkun ca dɔɔr gan ki̱i̱r mɔc kɛn a thiäŋ. Dhɔɔl cɔwkun ci kɛn dɔɔr gan ki̱i̱r thiäŋ. Kä diɛw jɛ thil cuakɛ jakä mi ci duɔth muun na thɛr ni kɛn ko̱o̱r di̱i̱t ma li̱w kɛ kɔn. Ciɛ ma̱a̱r ci wä nyan wä dee ciɛ ma̱a̱r ni kɔn dee yɛ guil. Dee yɛ guil mal kɛ cäŋ kɛl. Kä yɔ cia liŋ wä tëëk mi a tuɔɔk ni bia ri̱i̱ŋ. Bia bi li̱w. Ti̱ti̱ lat kä ram mi rɔɔdɛ jiɛc muɔ̱ɔ̱ŋ wä loc bi nɛy wä kä mi guic. A ciek kiɛ wut bi nɛy wä kä mi guic. Ley wä ti di̱t ya nyak thaar pa̱a̱m ni cikɛ ley ti thiak. Kɛ kɛn dhɔl in tɛɛr kɛ ko̱r. Kä Nathɛr cɛ nɛy töl. Cɛ nɛy töl. Cɛ nɛy töl kɔn Gaa Duany kɛ kä ci nɛy töl. Ci nɛy töl kɛ ɣöö nhɔk nɛy ni ɣöö dee kɛ li̱w. Gua̱a̱th la wun ya li̱w thi̱n. Ɛ ɣöö dee dhɔl bä li̱w wec mään, wec mään, wec mään, wec mään. Dee dhɔl bä li̱w wec mään. Ci nɛy kɛ go̱o̱r. Kuan ɣöö dee kɛ li̱w kä Nathɛr gua̱a̱th la wun ya li̱w thi̱n. Kɔn ma yieen nɛy kɛ ja̱a̱ŋ, a yieen nɛy kɛ gaatkɔ. Kɔaŋ cuɔr ɛ lɛ ɛ wut cie nyi liɛth. Te nɛy kɛ kua̱r dit. Duŋ la kɔk nɛy ni nhɔk ni yio̱w. Cie ci nɛ yio̱w nhɔk. Ca yio̱w lo̱k. Yio̱w ca kɛ lo̱k mä di̱t kɔ. Ko̱run ji̱ nɛ ŋa̱cni cäŋ ɛ dan ɛ tuɔɔk ɛ yɛn mëë i̱ dhɔl bä ni tëëk ɛ gök. Ko̱r tɛɛr jɛ göök. Ko̱r mi tɛɛr kɛ ciɛ ta̱a̱ni ko̱r ŋukä ko̱r nɛɛni ti buɔ̱c ti dual. Ko̱r mi tɛɛr kɛ ciɛ ta̱a̱ni. Cäŋ ɛ yuaat kɛ mac Nathɛr mɛ ci gaat Duany kɛ kä can piny kɛɛliw. Thil gök mi ci wä thi̱n. Wut cɛ lɔcdu kɔn lo̱k ni wä duɔ̱ɔ̱r. Di wä go̱ri ɣöö te göök te ŋu. Mi ci duɔ̱ɔ̱r lɔcdu kɔn lo̱k. Ŋän jiök ni gaat tin ci yiëëkiɛn ben jiɛɛn. Mun ɛmɛ. Mun mään. Jiök ni kɛ wiak mal. Dhɔl cia bi li̱w a jiäk. Cia li̱w a jiäk. Ti ni wä thil ŋu wut la cua da duɔth gua̱c a duɔth thin. La pek ni gua̱c cua wut a duɔth thin. Ɛn lɔcdä ca jiɛth. Ni ciɛ ŋäc li̱w dhɔl thar pa̱a̱m cä ŋa̱c wä dhɔl cikɛ li̱w jiɛk. Cikɛ li̱w gua̱c jiɛk. Kɛ ɣöö mɛ tɛɛr kɛn ko̱r kä Nathɛr la ka nak kɛ kä bikɛ loc thi̱n ba nɛy tɔ̱ wä näk la kɛ lɔc col. Kä la gaan ma la kɛ lɔc col ɛ gaan manikiɛn. Cieŋ mɛ tɛɛr kä Nathɛr kɛn ja̱a̱ŋ ɔ tämɛ tekɛ waŋ kuël mɛ tɔɔt inɛ. Tekɛ waŋ kuël mɛ tɔɔt kɛ dhɔl. Ci gɔɔt kɔ li̱w la man. Yɛn ciɛ rɛm a ya̱a̱r. A jɛn ko̱r ɛŋu jɛn ni wala yia näk. Ɛn la yia näk a. Ko̱l a yɛn a yiëëth kɛ kä ma kɔt cia yiëëth jɛ ma dec ŋä yɛn. Ɣöö yɛn ciɛ rɛm a ya̱a̱r i̱ thilɛ yɛ wat. Ɛn cä kɔn lar mɛ run mɛ yɛn ciɛ rɛŋ dee yɛn ɣöth gaa jiök te nɛy kɛ ciɛ rɛŋ. Cuɛ ŋä wä loc. Tëëkɛ nyam i̱ ciɛ loc. Cuɛ ŋä jiök i̱ cikɛ dee wä. Cikɛ dee wä mɛ ca ciɛ rɛŋ mɛ ca kä näk nɛy ti jɛn diɔ̱k ɔ. Ɛŋa bi lia̱a̱ diɛ ri̱t ɔ. Duŋ lia̱a̱ mi bä dhɔra dee ko̱r ɛ tɛr. Gaat ciɛ rɛŋ. Ani ɛ gaatkun te ci jiɛɛn wä kɛ mal. Ɛ gaat kɔ kɛɛl. Kɔn gaat jiök ti yiël yiël ti. Kɛ ɣöö gaat kɛ ci ka yiël yiël yiëëkiɛn ci kɛn kɛ tim. La kɛn ka wä thöp gua̱a̱m thil luɔt. Kɛn ka wä thöp gua̱a̱m thil luɔt. Ciɛ mar kan ŋa̱c bɛ rɔɔdɛ nyɔk. Mi cak ni tëëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, te ni tëëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, gat ɛ bi jaak laar ɔ. Inɛ nɛ i̱ tëëk ko̱n mi wa̱a̱ thi̱n rɛy Gaa-jaak bi nɛy ɛ lam. Bi nɛy ɛ ciöl Kuoth Nhial Kuoth cak. Bi nɛy a ciöl Kuoth cak. Kɛ ɣöö yɛn nɛy ti ca guil ɛ gaan manikun ti te ko̱o̱r li̱w. Kä cu kɛn ɛ laar ɣöö kɔn bi nɛy yi̱n wä. Ca gaan manikɔ bi yak te nɛy thi̱n, ciɛ manikɔ cia dee buɔ̱m. Cia dee buɔ̱m. Buɔc, buɔc la duac kɛ ko̱o̱r. Kä buɔc la kɛc mi cɛ dee man ɛ nhiam. Ciɛ mari cia dee buɔ̱m Gaa-jaak. Gaa-jaak cia dee buɔ̱m. Kɛ ɣöö ci Gaa-jiök ti li̱w kɛ kɔr runi ti nɛn yɛn ɛ lia̱a̱ li̱w kɛ ŋäc yɛn ɛ. Kä cia kɛ guil kä cu kɛn ɛ lar bäkɛ gaan manikɔ bäkɛ kɛ wä guil. Ciɛ mari cia dee buɔ̱m wec gua̱a̱r, cia dee buɔ̱m Gaa-jaak, cia dee buɔ̱m, cia dee buɔ̱m tetnɛ. Cia dee buɔ̱m ɛ gaan manikun ti ci ben ti li̱w. Kä ci lɛ bä li̱w rɛydun, cia dee buɔ̱m. Cia dee buɔ̱m yɛn Gaa-jaak. Jiec. Duŋ bär kän ɛ thuuk. Kä kän ɛ thuuk ɛ näk ɛ ca bä näk gaat kɔmɛ kän ɛ thuuk ŋot ɛ bä näk. Bikɛ näk ɛn bär. Ni run ɛ bakɛ bia mi lät kɛn ɛ bia nɛn. Kɛ ci lɔcdiɛn ku tɛɛth ɛ tämɛ. Yɛn nɛy ti kɔak kɛn rimkun ɛ gaan manikun. Kä nhɔk yɛn. Kɔn te nɛy kɛ nɛy ti te kui̱c mi ti tekɛ yio̱w, lo̱k ni kɛn yio̱w. Kɛ yio̱w ti bi cam kä bi bä li̱w. Cikɛ yio̱w. Cikɛ yio̱w. Gaa-jaak bakɛ yɛ lɛl i̱di. Ɛŋu bakɛ la̱r yɛ mɔ? Ɛŋu bakɛ la̱r yɛ mɔ? Kɔn ciɛ man ni Gaa-jiök, ɛŋu bakɛ la̱r yɛ mɔ wec gua̱a̱r? Ɛŋu ba lɛl yɛ go̱l ɛmɔ mi dee nyan ni ɣöö ca yɛ nööŋ damɛ? Tɛ̈nɛ ko̱r mɛ ni gaatkun kiɛ gaatkɔn. Ɛŋu mi dɔ̱ŋ mi ba lät kä yɛ? Mi dɔ̱ŋ mi ba lät kä yɛ mi nyän ɛn ti̱ti̱ ti la̱tdɛ kä yɛ ti Gaa-jaak. Ti la̱tdɛ kä yɛ ti ciɛ man wec gua̱a̱r. Gaat Ki̱i̱r Yɔw. Gaat Ki̱i̱r in di̱t. Gaat Ki̱i̱r Yɔw. Ɛŋu mi dɔ̱ŋ ba lɛl yɛ? Gat guur mi cɛ yi guil cäŋ liethu. Cäŋ liethu mi cɛ yi guil kä ki̱n yɛ guil kä cɛ yi ben guil ciɛ dee ŋa̱c wä dee muɔɔr ma nhɔk ji̱ lɔ̱ŋ. Ciɛ mari Gaa-jaak.